Tulong po guys, adobong itik. Kumain pa kayo ng adobong itik. Yan, adobong itik to guys, may hanger pa ako. Yan, adobong itik. Sabay kape. Adobong itik, adobong aso. Dalawang aso namin. Yan, adobong itik. Yan guys, adobong itik. Adobong itik. Ito guys, mangaw pa. Yan tayo guys. Adobong itik. Si Papa kumain na rin? Mangaw?